A ja malo da nisam došla. Zašto sam ti reći? A mamina halina? Samo slobodno. Sve najbolje. Dobro, ja vidim. Super Ivanica, je sada idemo sa željkama prema starom gradu.
The best one. Ne više. Prvi put je dovoljno. Ne, nema problema. Uvijek bilo tako. Sa jednom odličnom ringama. Yeah. This is like video. Moraju svi doći. Everybody. Mama, tam je, vidim ga. Ovak redo se nazivanja. A Marek tu. Ode Marek tu. I dajmo reći nek požurira. Evo Marek. Evo, može. Dobro. Najbolje gore na onaj balkon. Tam bi najbolje. Jedan pljesak za mladence. A ne s prstima. Dalje će naše drago osoblje narezati tortu. Ili još niste gotovi, još bi rezali? Jeste, Još jednom dobar tekst ima.